Selwje Gewissheit, Jesus es mein. Nun kann es Schrecken des Lebens mich treuen. Äwa des Himmels König erlöst. Die Schand, Forcht, Schmach woa nich entsöcht. Dies ist mein eewja Jubelgesang. Dee saul mich preisen met freudjen Drang. Dies ist mein eewja Jubelgesang. Dee saul mich preisen met freudjen Drang. Süße Ergebung, himmlische Freud, es man em Heiland de Fröhlichkjeit. Göttlicha Fräd felt miene Brust, siene Jeboten sent miene Lust. Dies ist mein eewja Jubelgesang. Jesus mich preist met freudjen Drang. Dies ist mein eewja Jubelgesang. Jesus mich preist met freudjen Drang. Jo, wie wellen vondoag wada aun de Stoopen wieda gonen. Wie sent bie de achte Stoop vondoag. Un daut haundelt sikj om Jelt. Un wuarom mott wie von Jelt räden? Weetst waut, ekj wudd jleichen junt een Varsch to läsen ut Reema Kapitel 1. Un wie wellen een kjlien bät doavon räden. Hia sajcht daut: Ekj ermon junt nu, Breeda, derch de Barmhoatichkjeit von Gott, june Kjarpasch aus een läwendjet, heiljet, Gott wolljefeljet Opfa hantojäwen, waut een venenftja Gottesdeenst es. Soo, un stalt junt nich dise Welt jlikj, oba veendat junt derch de Ernieerunk von jun Senn, doamet daut jie priefen kjennen, waut de gooda, wolljefaula, volkomna Welle Gottes es. Waut haft dis Varsch met Jelt to doonen? Ekj feel nu een bät rut to häwen äwa onse mennonitische Wajch von Jelt moaken. Ekj sie eena von dee. Well mie gaunz voll met aunnämen. Oba wie seenen, daut wie aus Mennoniten, wie sent opp mieeschte Städen enne Welt nich wiet hinjen. Daut hieed wie groots enne Jeschicht. Daut de Mennoniten wieren soo rikj, daut daut einheimische Volkj runtom en Ukraine worden de Fiend to an. Soo, wie wellen nu aules aus een Fluch aunnämen, ooda wie wellen noch aus een Säajen aunnämen. Un mie haft vondoag doa een bät von to räden, un besonda en dise Varsch jedocht en Reema Kapitel 12. Hia rät et von, daut wie onse Kjarpasch hanjäwen aus een läwendjet Opfa, soont waut Gott wolljefellich es. Un stalt junt nich dise Welt jlikj. Wuarom nich? Om daut jie priefen kjennen, waut Gott sien Wellen es. Un ekj denkj aun veschiedenste Dinja, wan ekj aun dit denkj, wan de Jeltvewaultunk. Woo kjemt daut, daut wie aus Mennoniten, wie heeten un hoolen ons doafäa, daut wie hoolen ons trigj von de Welt? Wie wellen nich aule Weltmode metgonen. En veschiedenste Dinja vesieekj wie to bewiesen, daut wie hoolen ons trigj von de Welt. Doa sent strenje Lieren en onse Gemeindes, daut wie ons nich de Welt jlikj stalen sellen. Un woo kjemt daut, daut aun de Jeltvewaultunk daut nich to seenen jeit? Un wan jie aundasch sajen, wudd ekj jleichen to hieren, oba en mien Loten no sent wie en de Jeltvewaultunk nich wiet hinjen, wan waut en Enj verop. Un aun waut licht daut? Waut doo wie? Soo, un ekj well junt nich dietlich moaken, daut wie nich sellen met Jelt schaufen, wan see haben von Aunfank aun Welt jebrukt. Well, ekj weet nich, aus Abraham Eva haud, oba lota, aus daut nenjekomen, daut wie met Jelt schaufen, daut Jesus schauft met Jelt. Un daut es nich mien Ziel von doa, daut rut to brinjen, daut Jelt es ne Sind. Oba dis Varsch schieet mie sea aun, wan ekj aun denkj, aun daut wie woaren kloa denkjent bliewen un kjennen Gott sien Wellen priefen aun de Jeltvewaultunk. Soo, wie haben veschiedenste Sorten von Jeltvewaultunk von doa, waut en Betracht komen doonen un waut jespält woat, kaun ekj sajen, vondoag dän Dach. Soo, veleicht sull ekj daut nich spälen nanen, veleicht sull ekj daut schaufen nanen. Oba ekj haud aun jedocht, aun aul dee niee Moden, waut doa nu sent. Un weet jie waut, niee Moden sent nich Sind. Oba doa komen väl soone Dinja opp, waut ekj bedua, aus ons daut nich de Vestaunt drall dreit, daut wie nich mea priefen kjennen, waut Gott sien Wellen es. Un to waut es Jelt hia? To waut bruck wie daut? Well, jieda Dach. Whoever wie wellen Gas kjeepen, whoever wellen Äten kjeepen, whoever wie waut doonen wellen, Kjleeda kjeepen, whatever daut es, daut brukt Jelt. Un weet jie, ekj sie soo dankboa, daut daut Jelt doa es, wan aundasch, dan wudd ekj woarschienlich motten veleicht onse Heena nom Stua droagen un tuschen un bie Zeich aun von de Haunt. Nu derw wie daut nich. Nu hab wie Jelt. Ekj hab daut bloos met de Nummasch trajchtflieen. Un weet jie, nu es et noch henja met de Kreditkoaten, du darfst nich mol mea Jelt haben, du kaust bloos een bät Plastik haben un daut trakjt von de Räakjnunk auf. Sea fein. Ekj jleew nich, daut ekj doa kaun äwa complainen ooda jaumarieren, jo? Oba wie finjen hia soo väl Jeläajenheit, waut Menschen doonen aun dise Jeltvewaultunk, waut ekj gaunz kloa hab, daut moakt dän onnichtan. Dee jäwen nich äa eejna Kjarpa aus een läwendjet Opfa fa Gott, waut am woljefällich es. Wan see brucken äaren eejnen Kjarpa, om äare Jefeelen to deenen, met soo aus see met Jelt schaufen doonen. Un dan kjemt daut nich ut, daut toom Opfa jäwen. Un doaderch, daut wie daut nich toom Opfa jäwen doonen, kjenn wie nich mea priefen, waut Gott sien Wellen es. Wie vestonen daut nich mea. Oh jo, wie jleewen, wie hoolen ons von de Welt trigj, wie trakjen opp de Kolonien opp. Wie trakjen onse eejne Hiesa aun. Wie moaken een Diet von ons aula toop, daut nich de Welt doa kaun auntrakjen. Wie moaken veschiedne Räajlen om aul dise Dinja, oba weet jie, daut Jelt, daut jeit aule Wäaj han. Borjen un lieen un oppborjen un nich betolen un aul dee Dinja sent gaunz bekaunt mank ons. Ekj froag maunchmol, wua es hia noch een Mennonit äwajebläwen, waut nich hinjastalje Schult haft? Oh, ekj hool een bät too weinich von Mennoniten, nich? Wua sent wie met dise Dinja? Un dan hab wie noch soo to hoolen, daut de Menschen sent schuldich ons to lieen. Soo, dan hab wie de Rikje un dan hab wie de Oame un dee sent beide waut. Jlikj rikj, jlikj oam. De Rikja es too jietsich, om dän Oamen halpen, de Oama jleeft, daut de Rikja es jietsich un es aufjenstich. Oh, daut hieet sikj negativ aula too. Veleicht sull ekj mol wakjslen met miene Räd, nich? Soo, ekj well een kjlien bät mea, ekj hop, jie rannen nich rut. Ekj woa noch mea negative äwa deel holen. Dan hab wie dise aundre Jeschicht von, woo du kaust Jelt moaken, jo? Un ekj woa oppaussen, waut ekj räd, wiels ekj sie nich bekaunt met aules. Oba ekj sie met some Dinj bekaunt, un daut es waut em Hoat fält. Ekj weet, woo mie daut jeit, wan ekj jietsich sie, wiels ekj sie maunchmol. Un ekj weet uk, woo mie daut jeit, wan ekj waut äwarich hab, wiels daut sie ekj uk maunchmol. Ekj hab aul mol waut äwarich jehaut. Un ekj hab uk aul mol eene Leew jehaut, een Mensch to halpen. Daut hab ekj uk erfoaren. Oba de aundre Sied uk. Un doa sie ekj bekaunt met, woo mie daut jeit, wan mie no mea un mea un mea velangt. Un dan stekj ekj hia Jelt nenn un kjikj, woo väl kaun ekj hia moaken. Oh, dan es doa eene Städ, doa kaun ekj noch met mea moaken, soo ekj woa hia opphieren, gonen doa. Un dan hab wie een poa Wieed, waut ekj meist nich kaun sajen. Eent, daut heet Pay Diamond, weet jie, waut daut meent? Wäa es bekaunt met Pay Diamond? Häft mol Henj opp. Jo, daut es eena, oh, bie jie sent jlekjlich. Ekj well mau aunfangen, aundre Räd to haben. Wäa es bekaunt met Bitcoin? Wäa weet, waut daut es? Oh, daut freit mie, kjeena weet. Wäa haft von Stock Markets jehieet, häft mol Haunt opp. Poa Stekj, oh, oba daut freit mie. Woo kjemt daut, aul dee Menschen, waut met Pay Diamond hauden to doonen, hauden nich häakomen von dee? Waut sent dee aula tus jebläwen? Ekj wudd jleichen, wan dee daut hieren, un ekj hop, dee woaren daut hieren, wan see woaren eene Website aungonen, wua dise Bootschoft kjemt. Waut finj ekj doa bennen? Ekj wudd jleichen eene Jeschicht vetalen, weet jie, dan wudd de Klock 12 ooda 2 woaren, oba ekj wudd foadich kjrieen. Met Jeschichten, waut ekj beläft hab met Menschen, waut en dise Dinja sent nenjefollen. Doa sent Wätfrues, dee haben Jelt nenjetolt, un daut Pay Diamond un veschiedenste aundre, doa sent hundade aundre. Oba daut heet soo, wan du doa woascht Jelt nentolen, dan woat die daut Interest brinjen, ooda? Daut woaren de Stock Markets woaren hecht gonen, un du kaust dee en een Joa dan dee 100 Prozent häwen. Een kjlien bät een Biespel moaken, es daut een Jeschaft, waut doa aunbeeden deit, wan du hia Jelt nentolen deist, dan kaust du hia nu nentolen, un dee deit von latste Joa haft hee soo un soo väl Prozent jehowen, un wan daut soo wieda jeit, dan kaust du een Joa wieda 100 Prozent Interest haben. Daut es vedobbelt. Un wua gonen see nu? Veleicht haben see en eene Wäakj jecheckt un dee sent en eene Wäakj no Hecht jegonen. Soo, wan et de äwaje 52 Wäakj uk soo deit, dan wudd et doa sennen. Soo, ekj kaun lang Jeschichten vetalen von dit. Waut passieet? Nu well ekj junt nich sajen, daut kjeen Mensch Jelt moakt met daut. Jo, daut doonen some. Noch een Biespel. Stoot jie trigj. Dan heet et soo, du saust 25.000 Peso nentolen. Dan woascht du en 3 Moonat wieda 240 trigjkjrieen. Soo, un dan saust du 25.000 Peso nentolen un däm acht Nomes jäwen, dee saul dee acht Nomes uk aula 25.000 Peso fodren. Un dan wudd daut no die gonen un dan de näakjste wudd uk. Un dan soo staut wurscht du kjennen en een poa Moonat 240.000 Peso haben. Daut dreit loos. Un ekj hab gaunz bekaunde Menschen, waut doa bennen wieren. Un een Mensch, waut een kjlien bät Vestaunt haft, un ekj woa dän met veachten, un ekj hop, dee woaren mie nich doll woaren doawäajen, oba ekj saj, een Mensch, waut een bät Vestaunt haft, dee kaun sikj äwatalen, daut daut plazlich doot es. Daut jeit nich. Oba weet jie, von wua daut häakjemt, doa well ekj lota noch von räden, oba daut es waut passieren deit mank ons Menschen. Dan mau eemol kjemt eene Jeschicht opp, daut doa en BC, doa es eene Mien, un doa saul nu Golt rutjegroft woaren. Jieda eena kaun Share nämen aun de Mien. Un doa doonen see die Garantie, 33 Prozent woascht du secha kjrieen dit Joa. Un daut kaun soo wiet aus 100 Prozent sennen. Aha. Un weet jie waut? Daut wia eene Jeschicht von Utlaunt. Em Sieden wia wie en een Launt. Dan kjemt eena un frajcht mie doano. Aus ekj sie hia von Kanada, ekj well doch aules weeten. Un wan et von Kanada es, dan woa ekj uk aul bekaunt sennen met de Mien. Un woarschienlich hab ekj doa uk aul 10.000 Dolla nenjetolt ooda fief ooda eent. Dan frajcht hee mie doa, een weisa Maun: "Waut jleefst du doavon, von dee Jeschicht?" "No, ekj hab noch nuscht von de Mien jehieet, ekj wist daut nich." Na, dee komen nu von Kanada hia nom siedlichen Launt un dee beeden aun ons aun, Shares to kjeepen. Un doa sent Menschen, dee tolen doa Shares nenn. Doaropp, daut woat Jelt jäwen. Well, ekj säd to dis Maun, ekj sie nich sea bekaunt met dee Sachen. Oba met eenerlei sie ekj bekaunt, daut en Kanada sent noch jiedsje Menschen, waut väl Jelt wellen haben, doaromshaulwen wudd hee nich derwen em siedlichen Launt fa Jelt holen. Doa wudd noch un noch Jelt sennen. Daut wia mie kloa. Wiels 33% daut Joa met Jelt nenstäakjen, es nich normal. Oba weet jie, wuarom de Mensch doa no horcht? Dee haft doa em Hoat waut, waut hee velangt. Daut es waut passieren deit. Däm jankat dise Som Jelt. Maun, ekj moak je mea met daut aus hia met Stock Korn plaunten un rackren. Wuarom wudd ekj daut nich doonen? Un dit sent Jeschichten, waut wie hia doonen. Un weet jie, daut es nu veleicht aul, ekj weet nich, 15 Joa trigj, daut dit passieed. Un daut latste, waut ekj jehieet haud, dee haud 100% äa Jelt veloaren. Un weet jie waut? Ekj wensch dee nich Onjlekj, oba ekj frei mie, daut daut nich schauft. Weet jie, wuarom ekj mie doa frei? Een Maun säd uk to mie: "Okay, Loteria, weet jie waut Loteria es? Wäa haft mau daut, wäa daut kaun? Ooda es een Lapp mea?" Hab jie mol aun jedocht, wan jie Loteria kjeepen doonen, daut jie maunchmol Jelt moaken? Wäa haft mol waut jewonnen, haft mau daut? Ekj mott nu aunhoolen. Doa haft eene Fru waut jewonnen, doa es noch eene. Okay, dan feelt sikj soo jlekjlich, nich? Haft Jelt jejäft. Oba hast du nojedocht, von wua daut Jelt kjemt, waut du jekjräajen hast? Von wäm kjemt daut? Von aul dee, waut nich kjläakja sent un tolen doa nenn. Plaut es daut. Aul dee Domkjap, waut nämen, kjeepen lottery ticket, von dee nemst du daut fuat. Wan daut kaust du nich vom Boom plekjen, ekj hab noch kjeen Boom jeseenen, wua hee Jelt drajcht. Soo es et met väl von dise Dinja. Dise stock market schauft uk soo staut. Daut es aula legal, daut es oprechtich, no de Weltjesaz. Un ekj well junt wada eene Jeschicht vetalen, un dee kjenn jie uk bekjikjen. Grooteste companies. Un weet jie waut, ekj hia latst äwa Radio en de States, daut es uk aul wada atelje Joa trigj, twee ooda dree. Oba wan wie bedenkjen, dan seenen wie, waut passieet met daut. Un daut wia soone Jeschicht. Un ekj jleew, jie kjanen some von dee. Eent es Apple. Jie weeten, waut de Apple Company es, wan jie een Phone haben, jie woarschienlich Apple. Ooda een aundra. Oba daut es eene Company, waut sea rikj es. Un dan wia doa noch Kmart. Wäa kjant Kmart? Häft mol Haunt opp. Jo, en de States sent de Kmart Stuaren, jo. Un dan wia doa noch eene niee Company, dee heet Goldman Sachs. Soo heet dee. Von dise dree Company woat eene Jeschicht vetalt. Un see hauden dän Manager von Kmart äwa Radio un dee vetald, waut hia passieet wia. Un ekj well junt daut een bät kort vetalen, daut jie vestonen kjennen. Nu, Apple, daut es eene rikje Company. Un dee haft en Kmart 6% share aun de stock markets. Un dee haft Goldman Sachs aunjefongen, daut es eene niee Company, doa haft see 60% share aun. Horcht mol, Apple haud 60% share aun Goldman Sachs. Un 6% en Kmart. Un see stoppten äa Produkt aun Kmart nenn, wan see hauden 6% share, soo nu deeden see aul äare electronics, waut see haundlen, aun Kmart nenn, jieda Stua. Un waut passieed, wan daut nie wia, Kmart kunn nich de Schulden betolen, wan see moveden nich bosich jenuach. Dit es, waut de Manager vetald. Soo, nu wia Kmart en Trubbel. Kjennen nich Schult tolen aun Apple. Soo, waut doonen see? Apple berät Goldman Sachs. Daut es eene niee Company, un dee wausst, un de stock markets gonen heech. Soo, see sajen, daut Goldman Sachs woat Kmart uthalpen. Ha, goode, feine Company. Dee woat Kmart uthalpen, met Jelt methalpen. Un dan see daut bekaunt moaken aun de Welt, dan diat daut 6 Stunden. Dan sent de Kmart äare markets raufjegonen no 6 Dolla von 16. En 6 Stunden hucken de Menschen aum Computer un seenen un hieren un schmieten äare Shares bosich en Goldman Sachs nenn un doamet worden de Shares rauf no 6 Dolla. Dan es Apple soo fein un sajcht: "Okay, Kmart, wie woaren junt utkjeepen. Kjenn jie nu komen?" Soo, wie kjeepen junt ut met 6 Dolla Share. Un dee wieren 16. Soo dise 10 Dolla, de Share, veluaren aul dee Domkjap. Ekj nan dee Domkjap. Waut bodat daut? Weet jie, wuarom soone Company buat? Daut es waut passieet. Wäa kjemt doa hinja? Weet jie waut, daut es vondoag dän Dach Jeltmoakerie. Wäa sent wie aus Kjinja Gottes? Nu hab ekj noch Negatiewet vetalt, wiels daut passieet too väl. Nu wudd ekj äwa jleichen to gonen no Gott sien Wuat. Un daut es Jeltvewaultunk. Ekj jleew, daut Gott haft ons hia aus Managers aunjestalt, met daut Hab un Goot, waut Gott sient es, ons auntovetruen, toom met daut schaufen. Ekj jleew, hee haft ons aula Gowen jejäft. Eenem haft hee Gowen jejäft aus een Farma, aundrem haft hee Gowen jejäft aus een Goademaun ooda Fru. Un aundre haft hee Gowen jejäft aun de Bank handlen, kjenn wie sajen, Jelt dreien. Un some haft uk noch Gowen jejäft toom prädjen. Hab jie doa mol aun jedocht? Some haft noch Gowen jejäft toom de Schreft utlajen. Un wie brucken dee rein aula. Some haft de Gow jejäft toom äwa Launt foaren, soone Menschen waut vehungren halpen. Some haft de Gow jejäft toom daut Evangelium rutbrinjen äwa de Welt. Un daut es aul aun Gott sien Plon. Un hee säajent dee waut ackren doonen. Hee säajent dee waut Jeschafta haben un schaufen. Oba waut lieet sien Wuat? Wäm deit hee säajnen? Deit hee aul dise Stock Markets uk säajnen? O, Gott weet sikj met de Sach. Ekj well nich sajen, hee sikj nich woat weeten. Hee woat daut tooloten, soo aus hee well. Oba waut lieet Gott sien Wuat aun dit? Un hia well ekj junt kort mien Jedank, waut ekj ut Gott sien Wuat vesto, rutbrinjen, daut wie Kloaheit kjrieen äwa dise Sach. Un een Dinkj es mie kloa, daut wan du west een Lottery Ticket kjeepen, un ekj bruck dit toom Biespel, dan moak ieescht kloa, daut von doa, wua du dän kjafst, daut dee woat Gott lowen, fa daut du von am kjafst. Un von doa, wua daut Jelt kjemt, daut dee woat jesäajent feelen von Gott, daut du daut jekoft hast. Un dan woa wie mau eemol een bät de Henj rauf henjen un jrebblen. Noch eenerlei kaun ekj vetalen, waut väl von dise Casinos, wäa kjant Casinos? Wäa weet, waut daut es? Jo, doa sent uk aul some. Daut es krakjt, wua dise Games, dise Gamblerie es, jo. Ekj weet nich, auf dit soo es, daut well ekj bloos nu sajen, waut ekj jehieet hab. Doa sent mau 15 Prozent von daut Jelt, waut en de Casinos nenkjemt, waut werkjlich utjedeelt woat. Daut äwaje jeit en de rikje Menschen äare Henj nenn. Un see sajen, en de States stalen see de Casinos opp, doa wua de oame Indians sent, waut de government anyway feeden mott. Doa stalen see dee opp. Soo, en aundre Wieed, wie loten soon Bilt wiesen, soo aus wan wie krakjt, soo aus ekj ieescht säd von Apple, daut wia bloos eene feine Company. Ieeschtens, dee fungen eene goode Company aun, eene stoakje Company, wua aule Menschen wullen nentolen, un dan muaken see de aundre kaput un bewiesen dan, ach, see halpen dee. Un see muaken nich Kmart kaput, daut es bloos een Nomen. Oba dee wieren Shares doa bennen hauden, dee hauden sikj jeteischt. Un nu woa wie aun denkjen, aul dee Menschen, un wäa emma hia haft Lottery Tickets jekoft, un du kjrichst nuscht, woo feelst du? Waut passieet biem dee kjeepen? Un ekj see maunchmol, daut sent oole, jreise Mana, dee gonen krom, un en de States besonda, un gonen doa aum Desch naun un kjeepen sikj doa een Ticket. Un dan rubblen see daut auf, kjikjen frintlich, un see jerubbelt haben, nuscht jejäft. Maunchmol kjikjen see schaftich, un enne Städ daut see sikj daut Jelt enne Fupp nenstoppen, gonen, hia, ekj well noch twee mea haben. Daut es waut daut es. Soo, woo väl Menschen doonen Gott lowen, wan see haben Lottery jekoft, un kjrieen nuscht. Wua jeit de Pries han? Ekj jleew, wan wie weis wieren, wudd wie Gott lowen, waut nich jeschauft haud, wan see haud kjeenem waut fuatjenomen. Haud kjeenmol jestolen. Hieet opp met stälen, sajcht et, un jeft met june Henj, schauft met dee un jäft dee. Soo, un dan sie ekj wada negativ jeworden. Ekj well je positiv sennen, jo? Oba wan wie hia mol aun denkjen, wie finjen en Varsch en Matäus 6, Varsch 19 un 34: "Saumelt junt nich Schätze hia opp Ieed." Wan wie daut niee Bunt läsen, dan woa wie väle Varsch dise mol finjen. Daut es een rikja Jinjlinj, waut doa kjeem no Jesus un fruach: "Waut saul ekj doonen, daut ekj kaun seelich woaren?" Dan sajcht hee: "Hool miene Jebote." Dan hab ekj rein aule jedonen. Ekj sie een feina, rajchta Maun. Waut sajcht Jesus? Go un vekjeep aules. Jeff daut de Oamen, dan hast du een Schauz em Himmel. Dise oame Witwe, waut doa bie de Kauss Jelt nenlajen deed, dee sajcht Jesus: "Dise Witwe haft mea jejäft aus aule Rikje." Wuarom? Wiels see jeef aules. Dise, waut de niee Kjoakj aunfangen, Aposteljeschicht 2, doa sajcht et, see vekofte un deeld aun, soo aus et fäld. Soo, wie finjen väl mea Varsch von aules jäwen. Un weetst waut, met dit well ekj junt Moot moaken, un wan jie wellen Lottery Tickets kjeepen, woa jie mootloos woaren. Wiels ekj jleew aun aules jäwen. Ha, woa jie sajen, waut meent dan dee Panera Heip? Haft hia noch een grooten Klompen? Haft hia aules jejäft? Un weetst waut? Nu woa wie mol jeistlich dreien, jo? Waut eejentlich een Wieet haft bie Gott. Waut eejentlich een Schauz jeft em Himmel. Un daut es, daut wie aules aun Gott siene Henj lajen. Un wan hee mie aunvetrut, hia to räden vondoag, dan well ekj tru sennen un hia räden. Un wan hee mie 100.000 Dolla tokomen lat, derch Haundels ooda de Arnt, dan well ekj dee 100.000 Dolla aunwanden opp soon Wajch, daut jieda eena, wäa aun dee 100.000 Dolla Share kjricht, aula woat am lowen. Un doa sent, daut jeft eene gaunz aundre Sort von Denkjen. Dan sent wie Har äwa daut, waut Gott ons aunvetrut haft, wuarom, wiels wie erlauben am aun ons to schaufen. Soo, dit es fa de Oame un fa de Rikje krakjt äwareen. Un wan wie jeistlich räden, räden wie äwahaupt nich von oam un rikj. Wie räden bloos von aules jäwen. Un soo aus wie daut hia nanen, een oamen Oabeida best, un du kaust mau auf un diene Famielje feeden, du brukst bloos aules jäwen. Daut es diene Krauft, waut du hast, de Säajnunk, waut Gott die jeft, aules jäwen, daut de Menschen woaren Gott priesen. Un dit es krakjt daut, waut dee met doonen, waut doa hundade dusent Dolla derchdreit, groote Jeschafte rant un 500 Oabeida haft. Hee brukt krakjt soo väl Schlop aus de aundra brukt. Hee brukt krakjt soo väl Äten un am deit uk krakjt soo de Buck wee. Krakjt äwareen. Wie brucken bloos aules aun Gottes Henj lajen un am loten derch ons schaufen. Un oba uk von Wajch. Soo daut sien Nomen veharlicht woat woaren. Wie haben noch een Varsch, Matäus 25, 14 bat 30. Un dit lieet de tru sennen. Dit es von de Zentner, waut de Har utdeelen deed aun siene Oabeida. Un hee jeft eenem fief, de aundrem twee un de aundrem eenem. Un dan sellen see schaufen gonen. Un hia bewiest Gott, waut hee deit met dee, waut doa tru sent. Un auf wie dise Zentner nu wellen Pesos nanen, ooda städtsche Dolla, ooda aus wie dee wellen aundre Gowen nanen, waut wie kjrieen, un Schoolliera sennen, Prädja, waut emma es, daut es krakjt jlikj. Wan hee die Gowen jeft un hee jeft die eene Veauntwuatunk äwa eene Somm Jelt, dan go un schauf met dee Somm Jelt, daut dee sikj vemieren deit. Un weetst waut, maunchmol woat jesajcht, et es een grootet Jlekj, daut de rikje Menschen daut Jelt nich kjennen oppäten. Dee sent soo jietsich, dee wudden aule oppfräten. Oba daut doonen see nich. Dee jäwen daut wieda. Dee spenden daut wua nenn. De Unjascheet, waut ha dee fa eene Enstalunk? Wellen dee bloos daut aule unja äare Kontroll haben un aules to Sklowen moaken, waut omsonst schaufen motten, dan weet wie, waut Gott woat doonen met dee. Daut sajcht kloa. Dee, waut rikj woaren wellen, dee faulen en aul dise veschiedenste Vesuchungen. Daut es de teuflische Macht von Jeets, von Habgier. Un daut es fa de Oame een rajcht krakjt äwareen, daut schauft krakjt äwareen. Wan een oama Mensch habgierich es, ooda jeetsich es, dee es krakjt soo onjlekjlich aus een Rikja. Un de Rikja es krakjt soo onjlekjlich aus de Oama. Daut es een Dinkj, wua wie mau de Kloaheit äwa haben. Soo, waut woa wie doonen? Tru sennen. Wada kom ekj no Reema 12, Varsch 1 un 2. Wie woaren dise gaunze Jeltvewaultunk mol een bät oppwakjen un kjikjen. Waut doo wie? Nu well ekj junt een poa eefache Rots jäwen. Ekj woa met dise Klauss vondoag nich derchmoaken. Dolla daut ieeschte Poat nu doonen un dan woa ekj näakjste Klauss met daut wieda gonen. Oba nu aun denkjen, aun met daut Jelt to schaufen, dan es mie sea kloa, daut wie wellen oprechtich, weis un tru sennen. Nich bloos met Jelt, met daut gaunze Hab un Goot. Opp soon Wajch aunwanden, daut Menschen woaren Gott lowen. Wie haben feine Varsch, Matäus 5, Varsch 16, doa sajcht daut kloa: Lot jun Licht dachen, daut see woaren june Woakjen seenen un see woaren Gott priesen. Noch een Varsch en Johanes 3, Varsch 21, doa sajcht et: Wäa de Woarheit deit, dee läft em Licht, om daut siene Woakjen openboa woaren un dee woaren aun Gott jedonen. Hia sent Satz bennen, ekj hab daut vestonen. Un wan du nu een Utschaufa best un du kjrichst toom Biespel, whatever it is, 1000 Dolla de Moonat ooda 2000 Dolla de Moonat, ooda Pesos, moak daut kloa, daut daut, waut du deist, nich onbedinjt de Tolinj, waut du kjrichst, oba daut, waut du deist, daut du opp soon Wajch woascht schaufen, daut de Menschen woaren Gott lowen. Un daut kaun sennen jun Wieet. Doa finj wie sea kloare Varsch. Sie nich bloos fa däm Wieet to nutzen, denkj aun, du best unja Gott. Du hast een Wieet, un daut es Gott, daut es dien rajchta Wieet. Un däm woascht du soo bedeenen, dien Wieet, daut hee jeloft woat woaren. Un ekj well to aul junt sajen, waut doa doonen Jeschafta aun. Waut emma daut es, Jereetschoft vekjeepen, Meebel vekjeepen, ooda Jetreid vekjeepen, ooda Fertilisante vekjeepen, waut emma du deist. Moak kloa, wan doa een Kjeepa kjemt, daut du soon Haundel woascht moaken, daut dee woat Gott priesen. Daut es een Ziel. Daut haft nuscht to doonen met woo väl Jelt ooda woo weinich. Daut haft to doonen met onse Enstalunk, aules Gott to jäwen. Un opp daut sent sea väl Profezeiungen un Vespräakjungen opp de Bibel. Nich onbedinjt, daut wie woaren Millionäa woaren, oba daut wie woaren jlekjlich sennen. Säajnungen kjrieen. Äwa un äwa. Soo, un waut es daut? Ekj saj maunchmol, onse Kroon, kjenn wie sajen, ons Schorm, wua wie sent, wua Gott aul dise Säajnunk aun ons tokomen loten deit, daut es oprechtich, weis, tofräd un waut noch? Oprechtich, tru, weis un tofräd. Un soo well wie met aul dise Dinja omgonen. Un nu well ekj junt some Ideeen jäwen. Un dit sent nich de Ideeen, waut ekj enne Bibel finj, oba ekj jleew, et haft een biblischen Hinjagrunt. Nu well ekj junt miene Ordninjen sajen. Wie haben väl jeschauft met Jelt, mank Menschen. Wie deeden von de 95 bat de 99 en Casas Grandes schaufen, mank väl Mennoniten, wua et sea oam un knaup jinkj. Un dan lota deed wie noch 8 Joa en Campeche. Un ekj muak mie een bät eene Räajel. Ons wort Jelt metjejäft, om Menschen halpen. De ieeschte 4 Joa, dan deed wie daut wajchjäwen. Un ekj wort daut en, daut de Menschen, waut wie daut Jelt jäwen deeden, dee wieren 4 Joa lota krakjt soo onjlekjlich aus aum Aunfank. Dee haud wie nuscht jeholpen. Dee haud wie aun soone Städen noch en Trubbel jebrocht. Wan see dan hia wie opp mol halpen, dan wieren see dolla aum Enj aus see ieescht wieren. Dan de näakjste 8 Joa, dan muak ekj eene Räajel, woo wie schaufen deeden, un ekj muak 10 Prozent es daut Jelt wieet. Nich 33, 10. Soo, wie deeden Menschen 10 Prozent auffodren fa daut Jelt, waut see brukten. Un dan haud ekj eene Räajel, wan ekj die halp met Jelt fa 10 Prozent, dan saust du kjennen 10 Prozent met daut Jelt moaken. Soo daut meent 20 Prozent buat daut, de Investment, de Kosten. Wan du nich kaust 10 Prozent aun daut Jelt moaken, wua du mie motst 10 jäwen, dan lie ekj die nich mea Jelt. Ha, daut es een bät een ajchta, strenja Japaner, un daut haud ekj uk jehieet. Oba dee Räajel haud ekj, un ekj deed Räakjnunk fieren von daut. Un wan see ieeschte Joa nich hauden, dan gauf ekj äa 3 Joa Chance. Du motst dan aunlieren, un wan du bennen 3 Joa kaust 10 Prozent moaken aun daut, dan well ekj die wieda halpen met daut. Soo, dit sent some Räajel, waut ekj haud, wuamet ekj Menschen vesocht nopp to kjrieen, weet jie? Un wie hauden, stoot wie 30 Farma, stoot wie mau 10. Oba von dee 30 Farma wieren veleicht 10 Prozent, waut et nich muaken. Un daut wia de Soone, waut ekj säd, du hast nich de Gow von Gott, om daut schaufen. Du woascht mau sest waut schaufen. En aundre Wieed, wie haben nich aula de Gow von een Wieet sennen. Daut mott wie vestonen. Doa sent Menschen mank, un ekj kjan soone Menschen, daut sent bloos wundavolle Oabeida. Dee moaken sikj veauntwuatlich un dee kjemmren sikj nuscht om, waut de Dola reit. Dee schaufen bloos eene true Oabeit un dee sent een groota Säajen fa dän Wieet. Un see kjennen bestendich äa Loon kjrieen, äare Famielje feeden, see sent dankboa, see kjennen äa Hus betolen, see kjennen äa Foatich haben, mott utschaufen. Wie sent nich aula Wieets. Un dit es, waut ekj doa well rutfinjen. Soo 3 Prozent wieren nich Wieets. Daut wieren Oabeida. Soo waut doo wie met dee? Eene Jeläajenheit jäwen to schaufen. Un dit sent Dinja, wua wie motten no kjikjen. Un daut jeft soo leicht, mank ons Mennoniten, wan du nich een rikja Bua best, dan es et met die nuscht. Dan slipt dien Kopp. Weet jie, wäa daut deit? Aul wie aundre, waut jleewen, wie sent kluak un rikj un kjennen buaren. Un dis aundra, du saust uk emol buaren, schauf du mol. Doo mol waut. Sie nich emma ful. Weet jie, waut daut deit? Wie kjlinjen dee unja. Wie sellen dee äare Gow Aunerkjanunk jäwen un loten dän doonen. Ekj weet mol, ekj haud mol eenen, waut ekj halpen deed, un dee deed Farmaren. Un hee haud 3 Joa vesocht un dee buad bloos unja, Loch aun, Loch aun, Loch aun. Un dan wort mie aunjestalt, aus ekj mol kunn met dän Mensch schaufen. Dan fruach ekj am, jeit die scheen Farmaren? Un hee buad unja, daut meent nuscht. Nu, oba daut Farmaren, jeit die daut scheen? Ekj weet nich. Papa deed un ekj weet daut uk mau. Un Papa säd emma, wie sullen Farma sennen. Jo, daut es waut Christen tookjeemen. Schahali, daut wieren emma een bät soone haulf aufjefollne Christen. Businessmana, dee wieren emma jietsich un bierich. Sie een Farma. Dan deist du met Gott siene Dinja schaufen. Daut es een bät onse Opptrakjunk, nich soo? Un dis Maun, dan aus ekj däm halpen wull, fruach ekj, na, waut wudd die interessieren to schaufen? Hee wist nich. Dan fruach ekj de Fru, weetst du, waut dien Maun interessieet? No, weet nich. Waut meist? Na, daut es eefach uttofinjen. Na, waut es daut? Na, ekj fruach bloos, wanea kjemt dien Maun to lot nenn toom Äten? Waut haft hee dan jedonen? Oh, daut weet ekj goot, daut es wan hee aun sienen Trakjta pult. Dan kjemt hee, dan vejat hee no de Klock to kjikjen, dan schauft hee bloos aun sienen Trakjta. Dan säd ekj, weetst waut? Hia opp met Farmaren un go Trakjtasch repairen. Un wan du woascht soon Trakjta-Repairer sennen, aus du tus aun dien Trakjta best, dan woaren de Menschen die een jewaultjet Loon jäwen. Wiels een jeweenelja Farma, däm äakjelt to repairen. Dee well bloos joagen. Un du kaust doa reed sennen un fixen däm. Kjeep die een Truck, een oolet Stekj Truck, waut du fixen kaust, wiels daut jeit die scheen. Dan latst du aul dien Jereetschoft opp. Dan foascht rom fa de Farmasch Trakjtasch fixen. Un weetst, waut passieren woat? Daut es, wua Gott die säajnen kaun. Wuarom, wiels hee haft die nich een Farma jemoakt? Un dit sent Dinja, waut wie brucken to kjikjen en eene Jeltvewaultunk. Waut es daut Ziel, Dan soo Jelt moaken aus de aundre doonen. Nu, wie wieren mol opp een Meeting en El Paso, to jane Tiet aus ekj fa MCC schauft. Un doa hauden wie een Meeting wäajen Sipplakaren, jo. Un daut weet wie aula, de Sipplakerie hia en Mexiko, dee woat Mensch maunchmol soo rikj, daut hee sikj nich weet doamet, un dan woat hee soo oam, daut hee sikj nich weet doamet. Daut kaun beides en 2 Joa passieren. Eemol haft hee furchtboa Jelt jemoakt un knault aules em Launt un aulewäajen, un dan näakjstet Mol buat hee furchtboa unja. Un daut es waut dis Farma Donald säd, aul 20, 25 Joa trigj. Sajcht hee, weetst waut, sieekj die een Producer toom met toop schaufen. Waut meent een Producer? Een Sippelfarma. Un bliew wajch von de Moneymakers. Un dit sent aul de Lottery Tickets Kjeepa. Moneymakers. Waut deit een Moneymaker, een Jeltmoaka? Dee steit aum Computer un kjikjt no de, waut? Chicago Priesen. Wäa weet, waut daut meent? Some hia sent some soone Farma. Jo, waut de Kornpries nu doonen, woo sitt et von näakjsten Moonat, woo sitt et von näakjstet Joa, woo haft et jeloten, woo woat et noch mol loten, un waut woat noch mol aules passieren, doa hukt un kjikjt un kjikjt, un wan daut soo sitt, daut jeit no Hecht, dit es waut ekj plaunt. Un daut weet wie, waut daut deit met Sipplen. Wuarom buat dee een Joa soo sea äwa? Bang! Ieescht hauden wie 10 Farmen, nu haben wie 1000. Dan jeit et aul rauf. Daut es waut passieet. Un een Producer, un ekj well junt de Jeschicht vetalen, waut hee säd. Hee säd, een Producer, dee kjikjt äwahaupt nich no de Priesen. Hee jeit no siene Stap un bekjikjt siene Sipplen. Un hee foat no de Noba siene Stap un bekjikjt, waut haft dee fa Sipplen. Un dan sitt hee, dee haft een bät eene jratre, wua kjrichst du daut Sot häa? Un dan rit hee doa eene ut, un dan schnitt hee dee twei, un sitt doa un kjikjt un lacht un frintlich. Un dan denkjt aun New York un däm Jales, waut de Sipplen broden em Restaurant, un waut dee woaren Gott priesen fa soone scheene Sippel. Un even de Menschen em Restaurant, dee woaren sajen, dise Sippel jlikj ekj. Wua wausen dee? Un weetst waut, aun dee Freid es, wua Gott Ieed kjricht. Un dit es mie sea kloa, daut wie aun dise gaunze Jeltvewaultunk disen Wajch schaufen wellen. Soone Dinja doonen, wuamet Gott jeloft woat. Un weetst, wan dee schmock loten, dee Frucht, un dee vekoft woaren, dee woaren bliewen goot, dan feelen Menschen om daut, toom danken, toom äten. Daut es waut passieren deit. Un wan dee bloos wellen Jelt moaken, doavon woat kjeen Mensch jeloft. Nich mol Gott jeloft, saul ekj sajen. Kjeen Gott jeloft. Un mie es dit wichtich, daut wie kjikjen doonen, nich bloos, wua kjenn wie daut mieeschte Jelt moaken, oba ekj well näakjstet Mol, well ekj noch Weisheit lieren, woo kjenn wie met Jelt rajcht omgonen, daut wie aus Famieljes un de Kjinja kjennen aun dit nenkomen. Soo, doa woa wie näakjste Klauss von haben. Wan Jesus dan kjemt, dan es onse Tiet gaunz verbie. Frint, bäd vondoag, wiels du weetst nich, wan hee kjemt fa die. De näakjste Stemm, waut du hieescht, kaun Jesus sien Roop sennen no die. Froag die, waut hast du jeschauft hia opp Ieed fa mie? Wan hee ver ons steit, dan es onse Tiet gaunz verbie. De näakjste Stemm, waut du hieescht, kaun Jesus sien Roop sennen no die. Ons Läwen es drock, wie schaufen un moaken bloos. Von tiedich bat lot, bloos no weetst nich, wan Jesus woat komen. De näakjste Stemm, waut du hieescht, kaun Jesus sien Roop sennen no die. Froag die, waut hast du jeschauft hia opp Ieed fa mie? Wan hee ver ons steit, dan es onse Tiet gaunz verbie. De näakjste Stemm, waut du hieescht, kaun Jesus